Halacığım, bu ne telaş? Otur Hatice'm otur. Ne oldu? Bugün gelinimi haremime götürmek için buraya geldim. Lakin Bidar kadın hekimleri yanına almış, kızın sıhhatini öne sürüp bana mani olmaya çalışıyor. Kızı niye size vermiyormuş ki? Ah Hatice'm, Bidar kadının bana hücum etmesi için bir sebebe mi ihtiyacı var Allah aşkına? Hakkınız var halacığım. Bak kızım, bizzat senin meşgul olmanı istediğim çok mühim bir mesele var. Yine babacığımla alakalı bir mesele olmasın da. Yok, sen merak etme. Malumun ben her daim burada bulunamıyorum. Senden ricam Makbule ile yakinen alakadar olman. Uyandığında kızın duyması gereken ilk şey Mahmut Paşa'nın gelini olduğudur. Bak Hatice'm bu çok mühim. Aksi takdirde arzulamadığımız şeyleri işitmesini hiç istemediğimiz kişilere söyleyebilir. Anladım. Ben meseleyle yakından alakadar olacağım. Siz hiç merak buyurmayın. Sağ ol kızım. Sağ ol. Hünkârım, suallerimize cevap vermiyor. Lakin bu fotoğrafı gösterdiğimde Efraim Efendi'nin Ahsen'in babası olduğunu söyledi. Öyle mi? Demek Efraim Efendi'nin kızı. Hünkârım, siz Efraim Efendi'nin evladı olduğunu bilmez miydiniz? En son 30 yıl evvel görüştük paşa. İrtibatımız ortaya çıkmasın diye teması kestik. Paşa, 30 yıl evvelki sırrımı bulmak nasip olur mu? İnşallah hünkâr. Hünkârım, sır cetvelinin şifresini Efraim Efendi belki kızına söylemiştir. Bu fotoğrafı gösterirsek belki mazisini hatırlar. Olmaz. Neden hünkârım? Sara da bunu istiyor. Hiçbir sualimize cevap vermeyip Efraim Efendi'nin Ahsen'in babası olduğunu söylemesi boşa değil. Biz Ahsen'le Sara'nın alakasını çözmeden, bu kızı bize suikast yapmaya gönderen şeyin ne olduğunu anlamadan Ahsen'le Sara konuşmamalı. Ahsen bu fotoğrafı görmemeli. Onun mazisini önce biz bileceğiz paşa. Hünkârım, Sara Hedeya'yı ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Çözene kadar bekleyeceğiz. Bakalım bu kadını bizden kim istemeye gelecek? Validem. Gel oğlum gel. Gel otur şöyle. Ne oluyor? Halan Makbule'yi babandan istedi. Niçin? Sabahattin'e gelin olarak. Gülme oğlum gülme. Kız elimizden kaçıyor. Ben kızın gözünü Seniha'nın evinde açmasından korkuyorum. Kız eğer orada uyanırsa onu öldürmeye teşebbüs edenin Mahmut Paşa olduğunu söyleyemez. Aynen öyle. Biz dayını nasıl kurtaracağız? Kızı bilmem. Lakin dayımı kurtarmanın bir yolu var. Neymiş o? Bunlar dayımın hesabına Sara Hediya'dan bir para yollamadılar mı? Ee, Kız sarayda. Eğer biz bir şekilde kızla görüşürsek, ona bir kağıt versek, kağıda imzala desek, O kağıdın üzerinde de kendi hesabından Mahmut Paşa'nın hesabına para gönderilmiş olsa. halamın elindeki vesikanın hiçbir hükmü kalmaz. Mehmet Paşa'nın hesabındaki parayı dediklerinde biz de Sara'dan Mahmut Paşa'nın hesabına giden parayı gösteririz. Bakın, pekala birini ikna ettiğiniz zaman istediğiniz kişinin hesabına para yatırabilirsiniz deriz. Abdülkadir. Biz bu kadını bu kağıdı imzalamaya nasıl ikna ederiz? Hediyeni şehzademize verebildin mi? Henüz veremedim. Neden?
Biraz soğuk tavır aldı da bana karşı. Dert etme. Kim bilir şehzademizin ne sıkıntısı vardır. Sultanım. Aman da aman. Hay maşallah. Ay Fatma Sultanım. Gelişinize ne kadar sevindim bilemezsiniz. Ben de sizi gördüğüme çok bahtiyar oldum. İşte hanedanımıza yaraşır bir gelin. Ah ah, her zaman söylerim Pakizeciğim. Eğer kendine birini misal alacaksan Fatma Sultanımızı alacaksın. Estağfurullah. Aa öyle ama canım. Vallahi siz yokken o Bidar'ın tavırlarını bir görseydiniz. Yani hanedanımıza yakışmayacak ne varsa hepsi o. Seniha Sultanım. Bağışlayın. Lakin ben birilerinin arkasından konuşulmasından haz etmem. Tabii, tabii. Buyurun, ne istemiştiniz? Paşam, sizin devlet adamlarınızı hayran olduğumu bir kez daha belirtmek isterim. Sade de gelin. Tahsin Paşam, biliyorsunuz Tanzimat'tan beri Osmanlı ülkesinde yaşayan ecnebiler sadece kendi ülkesinde hakim karşısına çıkabiliyorlar. Buraya tarih dersi vermeye mi geldiniz? Hayır Tahsin Paşam. İşittiğimize göre Sara Hedeya'yı alıkoymuşsunuz. Sara Hanım bir İngiliz vatandaşıdır. Ve derhal serbest bırakılmasını istemek için geldim. Sara Hedeya. Sara Hedeya. Bu isim bir şeyler hatırlatıyor gibi. Paşam, Sara Hanım'ı tutukladığınızı biliyoruz. Elinizde deliliniz var mı? Yok. Sara Hedeya'nın sarayımızda tutulduğunu ispatlayabilir misiniz? Hayır. Ben yok diyorsam o vakit yoktur. Paşam, İngiliz hükümeti kendi vatandaşını himaye konusunda oldukça hassastır. Öyle mi? Siz Sara Hedeya'ya kafa yoracağınıza, Filistin'deki Yahudileri katletmek üzere gönderdiğiniz hafiyelerinize kafa yorsanıza, onlar sizin vatandaşınız değil mi? Hem hafiyelerinizden biri her şeyi itiraf etti. Yakında bütün dünyaya rezil olacaksınız. Sara Hedeya'ya kafa yoracağınıza, hafiyelerinizi nasıl kurtaracağınıza mesai harcayın siz. Buyurun, buyurun. Sara Hanım'ı bize getirdin. Hiç nefsinizi sual ettiniz mi? Bu kâfirler neden size itimat eder? Neden güvenir? Hünkârım. Ben ahbaplığı şiar edilmiş bir insanım. Savaşta dahi eğer küçücük bir ihtimal var ise düşmanımla dahi dost olmayı yeğlerim. Bu yumuşak uyumu bildikleri için mi bana gelirler bilemem. Lakin asla devletimizin menfaatleri dışında bir şey yapmam, yapamam. Âlâ. Mahmut Paşa. Âlâ. Bilirsiniz ki devletimize hizmet edene cömertliğimizi göstermek konusunda iyiyizdir. Lakin ihanet edene de. Hünkârım, ben devletimizin hep cömert yanını gördüm. Devlet lütfederken de, ceza verirken de cömerttir paşa. Elbette. Bu Sara Hanım hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim? Kendisiyle mülakat edildi. Lakin konuşmadı. Müsaade buyursanız da bu Sara Hanım'ı bir de ben sorgulasam. Belki hususi malumatlar elde edebilirim. Hem saraya kendisini bizzat benim getirttiğimi de öğrenmiş olsun. Öğrenmiş olsun ki bir Osmanlı paşasının da asla ve kat'a devletine ihanet etmeyeceğini anlasın.
Buyur paşa. Hünkârım, İngiliz sefir geldiler. Sara Hanım'ın sarayda olduğunu söylüyor. Öyle bir isimden haberimiz yok diyemediniz mi? Aynen öyle söyledim hünkârım. Sara Hedaya. Menşeini öğrendik. Peşine düşenler İngilizler olduğuna göre İngiliz demirinden bir tasma var boynunda. Lakin sahibin kim? Sultanım, müsaade buyurursanız ben de bunu öğreneyim. Sağ olunuz. Tahsin Paşa. Şahit olunuz. Emredersiniz hünkârım. Sağ olunuz. Allah uzun ömürler versin. Dün gece sarayda fena şeyler olmuş. Bilmem. Terzi kızlardan birini tanıyormuşsunuz ya. Tanımıyorum. Yani hatırlamıyorum. Ama o beni tanıyor sanırım. O zaman gidip konuşalım. Kim olduğunuzu, nereden geldiğinizi, niçin geldiğinizi öğreniriz. Hem konuşursanız mazinizi hatırlarsınız. Hünkârımız izin vermiyor. Ama keşke o kadınla görüşebilsem. Babam böyledir. Ama kim bilir aklında neler var. Şehzadem. Siz bir şey yapamaz mısınız? Sizin kudretiniz 2 nöbetçiye yeter diye düşünüyorum. Seni o kadınla konuşturmaya çalışacağım Hasan. Merak etme. Buyurun Sara Hanım. Oturun lütfen. Abdülhamit daha önce zavallı bir ihtiyarı gönderdi beni sorgulamak için. O konuşturamadı. Şimdi de siz mi? Sanırım yakında işkence için askerlerini gönderecek. Sara Hanım. Abdülhamit Hakanımız daha önce size yaşlı bir ihtiyar gönderdi mi bilemem. Ama siz Hakanımızı hiç tanımamışsınız. Kendileri işkence yapan bir asker ya da kötü muamele edecek kişiler asla göndermez. Bu konuyu hallettiğimize göre şimdi lütfen söyleyiniz. Saraya niçin girmek istediniz? Sultan benim ne kadar mühim biri olduğumu anladı sanırım. Bütün paşalarını tek tek gönderecek mi böyle? Sara Hanım, son gördüğünüz kişi ben olabilirim. Şimdi lütfen soruma cevap veriniz. Sizi buraya hangi güç ya da güçler gönderdi? O kızla alakanız nedir? Son kez soruyorum. O kızla alakanız nedir? Koca Osmanlı'nın haline bak. İşi gücü bırakmış, bir kadının ağzından çıkacak lafa bakıyor. Lütfen sorularıma cevap ver kadın. O kızla alakan nedir? Sorularıma cevap versene be kadın! O kızla alakan nedir dedim sana! Konuş! Mahmut Paşa ne yapıyorsunuz? Görmüyor musun Tahsin Paşa? Görmüyor musun? Öldüreceğim bu kadını, öldüreceğim! Mahmut Paşa sorularımı dikkate dahi almıyor! Geberteceğim! Seni kurtaracağım. Sen takas edilirken bu şal boynunda olsun ki sultanın oyunu olmadığını anlamış olayım. Hadiseye bak.
Müstebit Sultan zavallı bir kadının sarayında hapsediyor. Bu daha ne ki? İngiliz elçi kalkıp saraya gidiyor ama kızın tutuklu olduğunu bile kabul etmiyorlar. Barbarlık. Abdülhamit işini bilir. Kızın tutuklu olduğuna dair bir belgeye ihtiyacımız var Sabahattin. Bay Parvus, Sara'nın tutuklu olduğunu öğrenmeli. Sizin sözünüzün Bay Parvus üzerinde bir etkisi yok mu? Siz bildirin vaziyeti. Sara'dan başka hiç kimse ona ulaşamaz. Kızın tutuklu olduğunu öğrendiğinde benimle irtibata geçecektir. Ne olacak irtibata geçince? Ondan silah isteyeceğim. Ermeni çetelerini silahlandıracağım. Ve anında Osmanlı Bankası'na baskın verecekler. İçerideki herkes rehin tutulacak. Böylece Kızıl Sultan sarayı serbest bırakacak. Kesinlikle. Ayrıca oraya kadar gitmişken tabii ki bankanın kasasını da boşaltacağız. Size bol kazançlar dilerim Bay Herzl. Sabahattin, kızın tutuklu olduğunu ispat edecek evraka ihtiyacım var. Lütfen bana yardım et. Bay Herzl, ben doğrudan bu işlere girmem. Benim yöntemlerim çok farklıdır. Ben tetikçi ve ayakçı değilim. Beni tamamen yanlış anlıyorsun. Sen bu ülkenin istikbalisin. Sen medeni dünyanın yarınısın. Öyleyse Bay Parvus gelip beni bulsun. İyi günler Bay Herzl. Memleketini satan bu hain takımının ara sıra tutuşan bu haysiyet krizleri beni deli edecek. Buyur evladım. Efendimiz, huzuru şahanenizi teminle vazifeli evladınızım. Lakin zaman zaman size müşküller çıkarır. Müşkül kasti olmadığı müddetçe meseleler hallolur. Ne istiyorsan söyle. Sen boşa huzura çıkmazsın. Buyur. Buyur. Hünkârım, şu Ahsen. Sarayda Sara namında biri tutulurmuş. Bu Sara Ahsen'i tanıyormuş. Ben de diyorum ki eğer yüz yüze gelseler Ahsen belki geçmişini hatırlar. Bu mesele neden seni alakadar eder? Muradın nedir? O kıza yardımcı olmak istiyorum hünkârım. Ahsen Sara'yla konuşursa dönüşü olmayan bir yola girebilir. Peki ne yapacağız? Bu kızla alakalı ne biliyorsun? Kaza sırasında hafızasını kaybetti. Bir de biraderi var. Adı Samir. Fotoğraftaki adam. Tanıştı mı bu Samir'le? Sabahattin tanıştırdı. Ahsen kızımızın gitmesinden korktuğun için daha evvel bahsetmedin bu mevzuda. Gidip Samir denen o genci bul. Ahsen'le Sara'nın sırrı neymiş? Bu kızımızı saraya, bize suikast tertip etmeye iten sayık neymiş öğren. Hadi evladım. Esma Kalfa. Buyurunuz sultanım. Görmediğimiz başka mektup kaldı mı? Hayır sultanım, hepsi bu kadardı. Öyleyse bu keseleri sahiplerine tez vakitte verelim. Hamdolsun Rabbime. Bize bahşettiği serveti temizlemeyi de nasip ediyor. Allah sizden razı olsun sultanım. Keşke diğer sultanlarımız da bütün kuvvetlerini böyle hayırda harcasa. Bize hüsnü zan etmek düşer Esma Kalfa.
Doğru söylersiniz sultanım. Lakin Seniha Sultan'la Bidar Sultan epey zamandır huzursuzdurlar. Bütün harem halkı bu huzursuzluktan hoşnutsuz. Ehemmiyetsiz mevzularla insanlar birbirlerinin önüne geçmeye çalışıyor. Fakat fazilet yolunda öne geçmeye çalışanı görmek güç. Korkarım ki hünkârımız üzülecek bu işlerin nihayetinde. Neden öyle söyledin? Seniha Sultan da Bidar Sultan da siyasi meselelere karışmaktan nicedir geri durmazlar. Esma Kalfa, bana bir kağıt kalem getirir misin? Bu haremin nizamını hünkârımızı yormadan eski huzuruna kavuşturacak tek bir kişi var. Büyük fikirleri olan bir adam için çok süratli çökmüş görünüyorsun her zaman. Fikrin yükündendir. Ağır geliyorsa hafiflet. Paylaşalım o zaman. Sara tutuklanmış. Sarayda. Hadi kalkın git istihbaratına gidiyoruz. Sefiri saraya gönderdim zaten. Kızın orada olduğunu kabul etmiyorlar. Ne yapacağız peki? Sarayı oradan kurtarmamız şart. Farkındayım. Bunun için yardımına ihtiyacım var. Saray için ne gerekiyorsa. Kızın orada tutulduğuna dair bir belge bulsak kafi. Yıldız'daki dostlarından bunu ayarlayabilir misin? Elbette. Arabacı. Zannımca takip ediliyoruz. Sen de farkında mısın? Dikkatimi celbetmedi efendim. Tabii. Dikkatini celbeden kadın nazarları olursa fark etmez. Şimdi anlarız efendim. Arabacı, beni bıraktıktan sonra dün gece öldürmediğin adamın yanına git. İsmi Hira. Ona de ki Ömer Mahmut Paşa'yı takip ediyormuş. O anlar. Emredersiniz. Bir iz bulana kadar peşindeyim Mahmut Paşa. Yandım ki ne yandım şehzadem. Hayırdır Sabahattin? Annem beni Makbule ile nişanladı. Kardeşim, geçen gün bir arkadaşla zannımca izdivaç üstüne konuştuk. Bana dedi ki, dünyada o kadar kadın varken ömrünü bir kadına vermek saçmalık. Hem izdivaç hürriyetin en büyük düşmanıdır dedi. Gülme, gülme. O arkadaşın izdivaç konusunda fikri sabit. İzdivaç bir nevi kölelik demek. Tek balığa olta mı atılırmış? Hem sen kendi derdine bak. Aslen'in etrafında kelebek gibi pır pır uçuyorsun. Netice Pakize ile nişanlısın. Ben de seni Ahsen'le ilgili çağırmıştım. Valideme söyleyelim. Hemen istesin Aslen'i sana. Bu hoş latifelerini daha sonra yasakla. Samir'i görmem lazım. Hay hay şehzadem. Samir sıhhatine kavuşmuş. Gazetededir.
Dilersen hemen gidip bakarız. İngiliz sefiri saraya teşrif etmişler. Sara Hanım için. Muhtemelen kuşlar haber vermiştir. Sara önemsiz biri değil paşam. Sefirin de kulağına gider, kraliçenin de. Lakin Abdülhamit Han eğer Sara Hanım'ı vermek istemezse, değil kraliçeniz, kralınız gelse nafile olur. Doğru, bu zor bir iş. Ama Sara'yı orada öyle bırakacak değiliz, değil mi? Peki Bay Herzl, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Filistin'de yaptıklarım ayağıma dolandı. Şimdi de Osmanlı hafiyeleri biri İngiliz'i tutuklamış, İstanbul'a getiriyorlarmış. Ama bu işin bir bedeli olur. Evet, muhakkak. İngilizler bana bir bedel ödetmek isteyeceklerdir. O yüzden sarayı muhakkak kurtarmam gerekiyor. İngilizlerin bana karşı hücumlarına set çekebilecek tek kişi Sara. Bir tertibiniz var mı? Yani böyle sefirlerinizi Yıldız Sarayı'na yollamakla bir netice elde edemezsiniz. Bu sefer öyle bir tertip kurdum ki. Birini yanımıza çekeceğiz. Bugüne kadar kaybettiğimiz her şeyi bize geri verecek birini. Kimmiş? Parvus. Sarayı bu tutsaklıktan kurtarma karşılığında ondan Ermenileri oyuna sürmesini isteyeceğim. Ermeniler Bay Herzl. Ermeniler her tarafı dumana boğan köz gibidirler. Dikkat edelim de imparatorluğu dumana boğalım derken bizler dumanda boğulmayalım. Merak etmeyin, Parvus yanımızda olduğu sürece bize bir şey olmaz. Peki Ermenileri bu oyuna nasıl çekeceksiniz? Osmanlı Bankası'nı basacaklar paşa. Ermeniler dünyada seslerini duyuracak bir eylem yapmak isterler. Bırakalım dünyaya seslerini duyursunlar. Biz de Abdülhamit'ten kaybettiğimiz paraları bankanın kasasından geri alacağız. Nasıl? İrem kasa müdürünü öldürdü. Onun yerine sizin atadığınız biri olacak. Herhalde bu sizin için basit bir görev olsa gerek. Bay Herzl, siz Parvus'u oyuna çekin de benden istediğiniz basit bir memura kasa vazifesi verdirilmek olsun. Abdülhamit bugüne kadar karşılaşmadığı bir ittifakla karşılaşacak. Osmanlı'nın şanlı paşası, yani siz. İmparatorluğun kanayan yarası Ermeniler ve ben. Âlâ. Gel. Sultanım. Gel kızım. Buyur Peyme. Bir mesele mi vardı? Evet sultanım. Lakin nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Söyle kızım, çekinmene gerek yok. Gel otur şöyle yanıma. Gel. Demek benim biricik kızım Naime'nin Kemalettin Paşa'ya ilgisi varmış, öyle mi? Sultanım, sadece Naime Sultan değil. Kemalettin Paşa'nın Hatice ile de münasebeti var. Bu paltoyu sanki bir moda mecmuasında görmüş olabilir miyim? Ömer Efendi. Lan!
sefer gözünü değil kafanı dağıtacağım. Hadi. Dağıtsana. Dağıt hadi. Bak silahımı bile çekmiyorum sana. Şimdi kaldır şu silahı. Bana bir şey olursa annen de ölür. Hiram Efendi. Aldığın her nefes, ettiğin her laf, attığın her adım bundan gayrı sana haram, bana helaldir. Name yapmayı bırak. Bırak da pazarlık yapalım. La sen benden iste. Ben buraya anam için dünyaları yığarım. Lakin unutma, yığdıklarımın altında kalacaksın. Merak etme, senden altında kalacağın bir şey istemiyorum. Sarayda tutuklu bir kız var. Sarah Hedeya. Sultanınla konuş. Onu verirse sen de annene kavuşursun. Lan it! Şimdi dosdoğru sultanına git. Vaziyeti anlat. 2 saat sonra buradayım. Eğer takası kabul ediyorsa ben seni bulurum. Bay Emanuel Karasu. Halinize baktıkça saraya girip çıkanların yazıldığı bu evraka pek ehemmiyet verdiğinizi görüyorum. Lakin ben bakıyorum da bir nebze olsun kıymet arz edecek bir şey bulamıyorum bunda. İzzet Paşam, size minnettarım. Bana pek büyük bir iyilik yaptınız. Benim için öyle büyük bir manevi ehemmiyeti var ki anlatamam. Sizi böylesine mesut ettikten sonra başka kelama lüzum yok. Vesika sizindir. Size borcumu nasıl ödeyebilirim İzzet Paşam? Estağfurullah. Dostlar arasında borcun lafı edilir mi hiç? Öyle de paşam. Siz devletlisiniz. Nerede bir yardıma muhtaç var, bir vakıf var, siz iyi bilirsiniz. Haliyle biliriz. Rica ederim şunu çekiniz. Buna şahit olmadığımı farz edelim. Lütfen kabul buyurun. İhtiyaç sahiplerine bunu ulaştırırsanız beni ziyadesiyle memnun edersiniz. O manadaysa mümkündür. Ziyadesiyle hayırseversiniz Bay Emanuel Karasu. Bu saatten sonra artık siz de bambaşka bir adamsınız paşam. Bir şey mi dediniz? Yok hayır. Asıl hayırsever sizsiniz dedim de. Aslen'in sarayda olduğunu söylememeliyiz Sabahat. Merak buyurmayın şehzadem. Zaten Samir, kardeşinin saray dedikleri büyük mahpusta olduğunu bilmemeli. Zira hürriyet aşığı bir yürek için bu büyük olur. Tek derdim Aslen'e yardımcı olmak. Ona geçmişini hatırlatmak keder getirecektir. Bana kalırsa Aslen'e yapacağın en büyük iyilik ona geçmişini hatırlatmak olur. Ben tam tersini düşünüyorum Sabahattin. Unutmak büyük nimettir. Bu nimeti onun elinden alamam. Oo. Bu ne büyük şeref. Bir paşazade ve bir muharirin canına kasteden sultanın hürriyetperver şehzadesi. O muharririn de tahta cülüsünden beridir kimsenin canına kastetmemiş hünkârına iftira atması. Hiç yakışmadı. Şehzadem, şimdi bu mevzuları konuşmaya ne lüzum var? Babam istibdatçı olabilir. Ama asla katil değildir. Efendiler, lütfen biraz sükunet. Siz meseleyi şahsileştiriyorsunuz. Muhterem şehzade, ben meseleyi asla şahsileştirmedim.
intikam duygusuyla da asla hareket etmedim. Ben sadece hakikatler meydana çıksın istiyorum. Sen Samir Efendi! Sen kaleminle sadece masum insanları katil diye iftira atarsın. Elinde hangi delil var ki utanmadan, sıkılmadan babama katil yasası yapıştırıyorsun? Kimi öldürdüğünü gördün sen? Şehzade! Senin baban benim babamı öldürdü. Sara. Burası Sara'nın mı? Nasıl da anladın? Parfümünü hiç değiştirmemiş. Çiçekler dahi Sara'nın yanında tesirsizdir Erzıl. Sara'yı kurtardığımızda bu komplimanlarını ona yaparsın. Bu evrak Sara'yı kurtarmaya yetecek mi? Tek başına yetmeyecek. Yapmam gereken başka bir şey var mı? Evrakı bana vermen kafi. Bundan sonrası bana ait. İngiliz sefiri bu belgeyi gördüğünde resmi bir telgrafla Londra'ya haber verecek. Ve Bay Parvus'un da durumdan haberi olmuş olacak. Sara diyorum Erzıl. Sara. Sara nasıl kurtulacak? Bay Parvus durumu öğrenince benimle irtibata geçecektir. Ve Sultan Sara'yı bırakmadığı sürece payitahta kan dökeceğim. Ne yaptın kardeş? Var mı bir haber? Var. Paşanın peşindeyken Hiramiti çıktı karşıma. Asiye teyze? Asiye teyze neredeymiş? Bilmiyorum Yusuf. Namussuz takas teklif ediyor. Sarayda mahpus bir kadın mı ne varmış? Onu getir, anneni al diyor. Ne duruyorsun o zaman burada Ömer'im? Kalkıp gitsene saraya. Öyle olmuyor işte ağam. Ben şimdi nasıl böyle bir şey isterim sultandan? Kadın kimdir? Neyin nesidir? Bu sefil bu kadını istiyorsa bu kadın şeytandır ağam. Devletin, milletin düşmanıdır. Hünkâr da melek gibi Asiye annemizi bir şeytana değişecek değil herhalde. Koca devletin yükü hünkârın omuzlarında. Bir de biz mi yük olalım? Hem bu kadını sarayda tutuyorsa devletin, milletin istikbali için tutuyordur. Bana nasıl versin kadını? Hükümdarımızın feraseti, siyaseti, dirayeti olmadan çözülecek bir düğüm değil bu. Var git Ömer'im. Hükümdarımıza derdini aç. Bu işin bir hal çaresi varsa da hükümdarımız bilir. Sen söylemekle vazifelisin. O ne yapacağını bilir. Doğru dersin ağam. Doğru dersin. Validem. Bunu... Siz bunu nereden buldunuz? Çok mahcubum validem. Kalemim gammazlık edip istemediğim şeyler yazdı. Gel şöyle. Ah benim güzel kızım. Sen niye mahcubiyet hissedersin ki?
göl seyyahı gibi daima susuzluk hissediyorum valide. Gözümün nuru. Sen Osmanlı hükümdarının biricik göz bebeği kızısın. Senin birine alakanı göstermene gerek var mıdır ki? Yok mu? Yoktur elbette. Sen istedikten sonra seni kim geri çevirebilir? Sen aşkın esiri değil, aşkın emiri olmalısın. Lisan-ı münasip ile validen her işi halledeceksen merak etme. Samir'i bulabildiniz mi şehzadem? Buldum. Lakin hoşunuza gitmeyecek bir şey öğrendim. Kızın adı Melike. Samir'in öz kardeşi. Babalarını 10 yıl evvel kaybetmişler. Babalarını öldürtmüşsünüz. Adamın adı Efraim'miş. Başta itiraz ettim. Ama Samir öyle deliller gösterdi ki... babasının üstünden bir ok çıkmış. Okun üstünde de sizin mührünüz. Nasıl yaparsınız bunu? 2 evladı nasıl yetim bırakırsınız? Bana bak. Ben böyle bir şey yapar mıyım evladım? Bu Ahsen'i bizi öldürmeye gönderenlerin iftirası. Bana itimat ediniz. Bunları kimseye söylemeyiniz. Sadece bekleyiniz. Peki. Hünkâr, şu Samir'i alıp gelelim. Ne soracaksak soralım. Hem kendi canına hem babasının canına kastedenin biz olduğumuzu düşünür. Sizce söyler mi? Hünkârım, size bu iftirayı atanlar mahşer günü utançtan yüzlerini kaldıramayacak.